La dépendance affective, aimer sans s'oublier. Aimer est l'une des plus belles expériences humaines, mais parfois, aimer devient une prison. On ne choisit plus par envie, on agit par peur. Peur de perdre, peur de déplaire, peur d'être seul. Ce n'est plus de l'amour, c'est de la dépendance. La dépendance affective, ce n'est pas aimer trop fort, c'est s'oublier. La personne dépendante a besoin de l'autre pour se sentir exister. Son humeur dépend des signes d'affection qu'elle reçoit. Elle supporte l'insupportable pour ne pas être abandonnée. Elle donne sans compter, puis se sent vidée. Elle s'adapte, s'efface, se plie. Elle confond l'intensité de son angoisse avec la profondeur de son amour. D'où vient cette dépendance? Souvent d'une blessure ancienne, un manque d'amour dans l'enfance, une figure parentale imprévisible, une peur de l'abandon qui s'est installée très tôt. Le corps a appris. Pour être aimé, il faut tout donner, tout supporter, ne jamais rien exiger. Cette stratégie a permis de survivre, mais elle ne sert plus aujourd'hui. Les signes qui doivent alerter. Vous êtes triste quand l'autre n'est pas là. Vous attendez ces messages avec angoisse. Vous renoncez à vos projets, à vos amis, à vos goûts pour lui plaire. Vous supportez des comportements que vous n'accepteriez pas pour un proche. Vous avez peur qu'il parte, alors vous faites tout pour le retenir. Et vous confondez cette peur avec de l'amour. Comment s'en libérer? D'abord, reconnaître que l'amour ne doit pas faire mal. Ce n'est pas normal d'être épuisé, anxieux, diminué. La souffrance n'est pas une preuve d'amour, c'est un signal d'alarme. Ensuite, apprendre à s'aimer soi-même. La dépendance affective est souvent un manque d'estime de soi déguisé. On cherche dans le regard de l'autre ce qu'on ne s'accorde pas à soi-même. La reconstruction passe par là. Se traiter avec bienveillance, s'écouter, se respecter, apprendre à être seul. C'est l'étape la plus difficile. La personne dépendante fuit la solitude comme un danger. Pourtant, c'est en apprivoisant sa propre compagnie qu'on cesse d'avoir peur de perdre l'autre. La solitude choisie n'est pas un abandon, c'est une présence à soi. Aimer, ce n'est pas s'oublier, c'est se retrouver à deux. L'amour ne demande pas de disparaître. Il demande d'être pleinement soi, à côté de quelqu'un qui est pleinement lui, sans peur, sans angoisse, sans dépendance. Et c'est là, dans cet équilibre fragile, que l'on peut enfin aimer librement.